La fleur qui s'ouvrait à tous les vents. Toutes les alliances ne donnent pas naissance aux vivants. Au milieu d'un jardin poussait une fleur dont le pistil était si ouvert que chaque souffle de vent semblait converger vers elle. Les abeilles venaient, les papillons se posaient, les scarabées et les coccinelles grimpaient jusqu'à son cœur. Le vent lui-même déposait sur elle de nombreux grains de pollen. Chaque visite la réjouissait. Elle aimait sentir le bruissement de ces êtres autour d'elle. Elle croyait que si tant d'êtres venaient jusqu'à elle, c'était parce qu'elle était aimée. Plus elle attirait, plus elle se sentait vivante. Plus son cœur était traversé, plus elle croyait accomplir sa destinée. Alors, elle ne refusait personne. Elle ouvrait son pistil à tous les visiteurs, à ceux qui savaient où ils allaient, à ceux qui erraient sans direction, à ceux qui venaient offrir comme à ceux qui venaient seulement prendre. Elle ne faisait aucune différence, car elle croyait que sa beauté avait été créée pour être offerte sans discernement. Et pourtant, les saisons passaient, les pétales perdaient peu à peu leur éclat, son parfum devenait plus discret, son nectar s'épuisait. Elle portait sur elle le souvenir de 1000 passages, mais aucun fruit ne venait témoigner qu'une véritable rencontre avait eu lieu. Elle était admirée, elle était désirée, elle était souvent visitée, mais elle demeurait étrangement seule. Un vieux jardinier qui observait le vivant depuis bien plus longtemps que les fleurs ne fleurissent, s'approcha d'elle et lui demanda doucement : « Pourquoi sembles-tu si fatiguée ?» La fleur répondit : « Je ne comprends pas, je donne tout ce que je suis, je laisse chacun venir jusqu'à moi, je croyais que c'était cela aimer, je croyais que si l'on venait à moi cela signifiait que j'étais précieuse. Pourquoi alors ne suis-je jamais féconde ?» Le jardinier sourit avec tendresse. « Tu confonds deux choses. Être attirante n'est pas la preuve que l'on est aimé. Être recherché n'est pas la preuve que l'on est reconnu. Beaucoup sont attirés par ce qui est lumineux, mais peu savent en prendre soin, tu sais. Tu crois que tout pollen est une promesse ? Mais la nature est plus sage que ça. Chaque fleur porte en elle un mystère unique, et ce mystère ne peut être réveillé que par un pollen qui lui est destiné. Des milliers de grains peuvent se déposer sur un pistil, ils peuvent le couvrir, ils peuvent même donner l'illusion que quelque chose est en train de naître. Mais tous les pollens ne savent pas parler le langage de ton cœur. Seul celui qui porte une vie capable de s'unir à la tienne trouvera le chemin qui conduit jusqu'au fruit. Les autres resteront à la surface, ils repartiront avec le vent. Et leur passage, aussi beau soit-il, ne laissera derrière lui aucune récolte. Certains pollens viennent de plantes qui ne pourront jamais donner un fruit avec toi. Ils ne sont pas mauvais, ils sont simplement destinés à une autre fleur. Et puis tu sais, il en existe certains qui ont perdu leur pouvoir de féconder. Ils ressemblent aux autres, ils voyagent comme les autres, ils se déposent comme les autres, mais ils ne portent plus la vie. On ne peut pas attendre un verger d'une semence déjà morte. Ces paroles bouleversèrent la fleur. Pour la première fois, elle comprit que ce qui l'épuisait n'était pas d'aimer. C'était de chercher sa valeur dans le regard de ceux qui s'arrêtaient sur elle. Elle dut faire le deuil d'une croyance silencieuse. Celle que chaque visite confirmait sa beauté, que chaque attirance ressemblait à de l'amour, et que tout ce qui venait jusqu'à elle méritait d'atteindre son cœur. Ce deuil fut assez long, car renoncer à être choisi par tous, c'était avant tout apprendre à se choisir soi-même. Peu à peu, quelque chose changea en elle. Sa beauté n'avait rien perdu de son éclat, mais elle ne cherchait plus à retenir ce qui passait. Elle n'espérait plus que chaque visite apaise sa soif d'être reconnue. Elle avait cessé de confondre
l'attirance avec l'amour. Alors, chose étrange, le jardin sembla changer autour d'elle. Les visiteurs de passage continuaient leur route. Ceux qui ne cherchaient qu'un refuge s'arrêtaient ailleurs. Ceux qui venaient seulement prendre ne trouvaient plus ce qu'ils étaient venus chercher. Et surtout, ceux qui portaient véritablement le langage du vivant reconnaissaient maintenant son parfum de loin. Ce n'était pas la fleur qui avait appris à choisir, c'était son parfum qui avait changé. Désormais, seuls les insectes porteurs de la promesse du vivant reconnaissaient encore le chemin jusqu'à elle. Car le vivant possède une étrange intelligence. Il ne se laisse pas séduire par ce qui brille, il répond à ce qui résonne. Il reconnaît ce qui lui ressemble, non par l'apparence, mais par sa capacité à engendrer la vie. Il distingue ce qui nourrit de ce qui épuise, ce qui construit de ce qui consume, ce qui fait grandir de ce qui retient. Le vivant ne cherche pas à remplir le vide, il cherche à prolonger la vie. C'est pourquoi il sait attendre. Il préfère une saison sans fruit à une alliance qui stérilise son avenir. Car un fruit ne naît jamais d'une simple rencontre, mais d'une alliance entre deux réalités capables de transmettre la vie. Depuis ce jour, on disait dans le jardin que certaines fleurs avaient appris un secret. Elles ne cherchaient plus à être choisies. Et lorsqu'une fleur cesse de chercher à être choisie, son parfum change. Elle ne cherche plus à attirer, elle révèle simplement ce qu'elle est en vérité. Depuis ce jour, on disait que les plus belles fleurs ne sont pas celles que tout le monde visite, ce sont celles dont les fruits témoignent que le vivant est passé par là.